Hi, welcome back to my YouTube channel. My name is Lungani and welcome to yet another cover of a song. Today we're doing a song by Nati. I don't know the name. Damn, let me search it. But I know it goes Kudala ndibona izinto. So that's the song I want to do. But let's search it very quick. I don't know. I don't even know the lyrics, but I'm trying to freestyle the lyrics of the song. Nati Kudala ndibona. So yeah. Oh, Ezweni. The song title is Ezweni. So I like that song very much. I like it too. I like it a lot. So I'm going to try and find the lyrics. Let's find the lyrics. Let me see if I still remember, because it's an old song, and it's been like if not 7 years, 10 years, 7 to 10 years since the song last dropped. So I don't know how the verse goes, but I'm gonna try sing the chorus yakhona. So it goes like this. Kudala ndilapha ezweni, inyawo zam zide zigcwele intende. Kudala ndibona izinto, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, inyawo zam zide zigcwele intende. Kudala ndibona izinto, amehlo wam alubonile usizi. I don't know if I should play the song, but no, I don't want to play the song. Maybe I should play it so that I can hear what the chorus goes like. Just a little bit of it, just to get the chorus, you know. But that's how I got the melody. Kudala ndihamba ezweni, inyawo zam zide zigcwele intende. Kudala ndibona izinto. Let's find this song. Ezweni. Shaya copyright. We don't want no copyright claims. No, we're not copyright. We're not being copyrighted. Copyrighted, no way. I like the song. I like Nati. Nati makes great music. He makes like music for the soul, for the heart. If you listen to his songs, they are meaningful. They have meaning behind them. Especially this album that this song Ezweni is featured on. It's Buyelekhaya. That's the name of the album. It's a very, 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 very good song. And it has a lot of message behind it, because it's like Kudala ndihamba ezweni. It's like I've been around the world, and it's not even a bit about being around the world. It's like I've been alive for a very long time, and I've seen a lot. Yeah, bo. And then he's like, inyawo zam zide zigcwele intende, or like they are cracked. My feet have cracks. My feet, they look like they're so dark. I don't know what it's called in ngesilungu, in English. Sithe sicela intsende, dala ndibona izinto phantsi kwelanga. Kudala ndihambe ezweni, iinyawo zam zithe zicela intsende. Kudala ndibona izinto ilusizi. Amehlo wam alubona ilusizi. Sekulithuba ndila, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, amehlo wam alubona ilusizi. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, amehlo wam alubona ilusizi. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, amehlo wam alubona ilusizi. How will the ladies go? Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, sekulithuba ndiphantsi kwelanga. Kudala ndilapha ezweni, iinyawo zam zide zicela intsende. Kudala ndibona izinto, amehlo wam alubona ilusizi. Oh, Nqanda mhlekazi, ubhudise amacebo, ubhidanise ukuthetha kwakho. Ngicela ubenze bangavani, kuba ndibona ubunyamelo kunye nesidubedube. Mini nobusuku bejikeleza nendonga. Siyazi phuphumala bububhoja nobuchichelo. Hey, nakwiindawo zemputsho bahleli ngengcingezelo, nobukrelemnqa buhleli ezingqondweni zabo. Ayi, andinanto yokwenza mna namamenemene. Well, singing is not for the weak. If you are weak, don't do singing. Children, kids, if you are weak, don't do singing. If you don't have a voice, don't do singing. Singing is for the strong. Thank you for watching the video. That's it for me. I tried the song, but that was a proper fail. That was a proper fail. And then I could take accountability and accept that I failed. I don't know what you think. Do you think I failed? Maybe not, or maybe, I'm not sure. But please don't forget to like, comment, and subscribe. Or like and subscribe. Yeah, whichever works for you. So see you on another video.